Hazlo grande. Because we got a God Porque tenemos un Dios who can supersize it que all. puede hacer todo grande. How big is your God? Qué grande está tu Dios. Don't put him in a box. No lo pongas en una caja. Supersize your prayers. Haz tus oraciones grandes. Your prayer life. Tu vida de oración. Are you praying big enough? Estás orando grandemente. Or are your prayers small? O tus oraciones solamente son chicas. Maybe you think, Tal vez piensas, I'll be too greedy, God, if I pray that way. tal vez voy a querer todo para mí si oro así. I don't want to seem so selfish, No quiero sentirme muy egoísta. so I'll pray this way. Entonces voy a orar así. But God is saying, Pero Dios está diciendo, I have boxes and boxes yo tengo cajas y cajas of blessings for you. de bendiciones para ti. It's like Es como going to a warehouse yéndote a un almacén at Costco en la tienda Costco or Sam's Club. o la tienda Sam's Club. There's so many things there. Hay muchas cosas ahí. And if they told you, Y si te decían, I'll give you one cart, te doy un carrito you can take it all, y tú lo puedes llevar todo lo que quieras, but your cart's so small. pero tu carrito está tan pequeño, So your prayer's so small entonces tus oraciones están tan chicas that you can't take it que all. no te puedes llevar todo. There's a joke, Hay una broma, but it's kind of serious. pero es un poco seria. Talks about St. Peter. Habla de Pedro So I get to heaven one day, y llegó al cielo un día and St. Peter y Pedro takes me around God's warehouse. me lleva al almacén del Señor And I go down aisle by aisle, y me voy hilera por hilera and I see all these names y veo todos unos nombres on each aisle. en cada hilera. And then I see my name. Entonces veo mi nombre And then I stop, y entonces paro and Peter keeps going. y Pedro le sigue. And I said, wait, Y Peter, le digo, espérate Pedro, my name's over mi here. nombre está acá. He's like, yes, I know, let's keep Y él going. dice, sí, vamos a seguir. No, but I want to see what's in this aisle for me. Y dice, espérate, que quiero ver qué está aquí adentro para mí. Okay, Elaine, let's go through your aisle. Y que seguro y le vamos por tu hilera. So I go through the aisle, Entonces camino por mi hilera and I dig out boxes. y empiezo a sacar cajas. And the first box says, Y la primera caja dice, your $1 million. tus millones de dólares. Wow, where did that come from? Dice, wow, ¿de dónde salió esto? Oh, well, you didn't pray and ask for it, so God can never give it to you. Oh, dijo, tú nunca oraste por eso, entonces Dios nunca te lo entregó. The next box Entonces la próxima caja said healing. dice sanidad. What's this? Y, ¿o qué es esto? Well, it's a prayer you never asked for. Here's another box right here that had healing for you. Y Pedro dice, esta es otra caja que nunca pediste, aquí estuvo tu sanidad. So I went down my section. Entonces caminé por mi sección I found a lot of goodies that I missed out y on. encontré muchas cosas buenas que nunca agarré. God had a lot of boxes of blessings for me. Dios tenía muchas cajas de bendiciones para mí, But my prayers weren't big enough. pero mis oraciones no fueron grandes suficientes. See, God ¿Ves? Dios doesn't want to hold back no quiere parar any blessing las bendiciones for your life. en tu vida. He wants to give it to you Él te quiere dar todo in supersized style. grandemente, But we're limiting our prayers. pero estamos limitando nuestras oraciones. They're too small. Son muy chicas. So I want to encourage you today, Entonces te quiero animar hoy. supersize your prayers. Haz tus oraciones grandes. There is another person in the Bible, Hay otra persona en la Biblia and I want you to turn with me in 1 Chronicles, que quiero que vayan conmigo a Primera de Crónicas, chapter 4, capítulo 4, and we're going to start with verse 9. y vamos a empezar con versos 9 y 10. And before we read it, Antes que la leamos, a little bit about names again. un poquito de nombres. This is a prayer of Jabez. Esta es la oración de Jabez. You know what Jabez means? ¿Sabes qué significa Jabez? Trouble, Problemas, pain. dolor. Can you imagine Puedes imaginarte when he was a little boy? cuando era chiquito. Come here, trouble. Ven aquí, problemas. Come here, pain. Ven aquí, dolor. Get away from me, trouble. Aléjate de problemas. Oh, I don't want you near me, pain. Oh, no te quiero aquí, dolor. That was his name, Ese era su nombre. Jabez. Jabez. His name wasn't changed, Su nombre no fue cambiado, but pero of all the people de toda la gente around him, alrededor de él, just because his name was trouble, solamente porque su nombre era problemas, just because his name was pain, solamente porque era dolor, didn't mean no significaba that he was going to settle que él nada más se iba a quedar for trouble en problemas or pain. o dolor.
He knew Él sabía that he had a supersized que God. él tenía un Dios grande. So guess what? Entonces, ¿qué sabes? Today, Hoy, this prayer esta is oración famous. es famoso, Even those that are not saved aunque los que no están salvos will recite this prayer. a veces dicen esta oración. Prayer of trouble. Es la oración de problemas, It's a prayer of pain. es la oración de dolor. Who would have known? ¿Quién iba a saber? But the prayer of Jabez Pero la oración de Jabez says this. dice esto. Verse 9 En verso 9 starts. empieza. Jabez was more honorable than his brothers. Jabez fue más importante que sus hermanos. Can you imagine? Puedes imaginarte. He was pain, Era dolor, he was trouble, era problemas, but he was more honorable than his brothers. pero era más importante que sus hermanos. His mother had named him Jabez. Cuando su madre le puso el nombre, dijo, con aflicción le ha dado a luz, saying, I gave birth to him in pain. And verse 10 says, Jabez cried out to the God of Israel. Verso 10 dice, Jabez le rogó al Dios de Israel. And this is his cry, Y este es su rogo, knowing that sabiendo que maybe he thought tal vez él pensó, everybody else toda la gente saw him as trouble lo vio como problemas or pain. o dolor, But he went to his God pero él fue a su Dios to reverse that. a recordar eso. And he says, Y dijo, oh, that you would bless me dice, oh, bendíceme and enlarge my territory. y ensancha mi territorio. Oh, that you would bless me Oh, bendíceme and enlarge my y territory. ensancha mi territorio. Let your hand be with me Ayúdame y líbrame. and keep me from harm, Líbrame del mal, so that I will be free para que no padezca from pain. aflicción. He reversed it. Lo cambió. Didn't hurt to ask. No le dolió pedirle. Didn't cost him No le anything costó nada. but a supersized prayer. Pero solamente una oración grande. And God Y Dios granted le dio his request. su petición. That's my favorite part. Esa es mi parte más favorita. And God granted his request. Y Dios le concedió su petición. Are you troubled? ¿Eres problema? Are you pain? ¿Eres dolor? What is your name tonight? ¿Qué es tu nombre hoy en día? See, I looked up the names. I was so intrigued by this. Miré estos nombres, me interesó tanto. And I wanted to see the ministry names. Y quería ver los nombres del ministerio. And I started with my pastor, David. Y empecé con mis pastor And David. his name means beloved. Y su nombre significa amado. And I looked up Mona. Y miré, busqué al nombre Mona. And in Gaelic, Y en Gaelic it means little noble one. significa la pequeña noble. But in Arabic, Pero en árabe it means wish, significa deseo. desire. So I thought that was pretty cool. Y eso pensé que era muy bueno. And then I looked up Israel. Entonces busqué Israel. Israel, your name, Israel, tu nombre, means to struggle, dice a batallar, to wrestle a pelear with God. con Dios. But see, in the Bible, Pero en la Biblia it was Jacob. era Jacob. And Jacob wrestled with an Y angel. Jacob fue el que peleó con un ángel. But he got what he wanted. Pero él agarró lo que quería. So they changed his name Entonces cambiaron su nombre from Jacob de Jacob to a Israel. Israel. So Israel, Israel, you got a cool name. tengo un nombre muy bueno. Lo sé. Then I looked up Veronica. Entonces busqué Verónica. And it means victory bringer. Y quiere decir la que trae victoria. That's awesome. Eso es bueno.